Tini ang tangi license kai re obente o video ang no sawana. Ketar prai ke hai tinjon license paikya boni mung ba boni license mung kha Dhaka rubber trader Rajiv rubber trader AB rubber trader. Tini ang tangi license kai re khana de norok nai ne di sin ti basai ria tamatong. Sin kaisa serai porioi basagri me ke botom khai chai thangnai. Na bini area school kaham tongo na bini area college kaham tongo na hospital kaham tongo na agotla hai kaisa শহর কত tongo engke bo bahe ke sai thangnai jodon tini bini area school kaham tonga bo bini jagao nokbarari sai thangmano jodi bini area wa hospital kaham tonga kai bo bithi dungari sai thangmano jodi bini area wa bazar kaham tonga kai bo business ri dugan muitin dugan khai phano sai thangmano gesin tibasa srai bo jodi no pori oi chakri me kai botom khai chai thangnai bo buino sam khainai na buino ba hajira hisabe sam khainai ke botom khai chai thangnai tini joni bo chakri me yang kai bo bi nok nukni bi ma babu sunu babu baike subanai bi ni ma babu suni dukho kosno ba puru phioknai tini norok semano tibase rewa income khaini lama tongo phiaba kebo suggestion rian bagai kebo subayan bagai tini oborok kubun dofan borok manai tongo oboni benefit engke sini osubamung ria kebo ria ke bahike borongni life borok bahe kai thangnai om bagi no nugo jara lekhapora khai chagri mero borok kaiji kubi maya kaisa hamari dofani hamari obok kamai thango bini bobu hana borok phyoguyo maya kaiji bibo bi nok nukhongo je nangmani rang pusia je nangmani chamung obori miangai khe kama rugro ngai thang kai on doctor phungna boto geri rong thango beleno warma singcha beleno kharme singcha ko on bage ang musungo no license kairu no wangsu license simi kairu ne abo pura rong license simiya kaisa doctor bojodi no tab kaisa doctor no bojono bono jodi no doctor ni certificate khankai bojme rugina hamri remana minthai ko knowledge kri hinge bo rugina hamri remana maya on bage kaisa borok rubber license bo business khaina mung jago bo koso soini raji tongo bojana bono license angri khankai bini business je nangmani je phringna tongmani je lama awa ang bono ranai bojana anu business khai kai bojana anu bakha poriskar khai bano min bakhaya farka khai angno no subanai ani kokno no khanade yasakdi kaisa limit tongo license nani all limit jorote angranai kaisi limit tongo all limit jorote angranai te license nani ang bondok kherenai ang teriya kaisa ani target tongo o target jorote ang license nai ang no subamu sungo nora ani khorang no yasakde ang no tisanai ang no help khainai obono ang saka gatini bage asno hambai saja khai like redi asno